Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou lemision Ki Nouvo Moris. E pou lemision de se swar, nou ena leplezir pou prezant ou enn tipe laktialite politik, kouma ou kone ki dan lanwit, de lazourne plito, le 12 novam 2024, Moris finn ena enn nouvo gouvernman ki finn pran plas. Finn ena, biensir, le rejet masif du rezim sortan avek enn defet sanglan. E si Anerood Jugnauth ti la, li ti pou apel sa enn bate bef. Nou kapav dir enn trwaziem 60-0 dan listwar Moris, apre 82, 95 ek 2024, ki pou rant dan lezanal de listwar, sirtou ki li finn marke par boukou, boukou, boukou bann lepizod, sirtou le Moustass Leaks, ki sispansion de rezo sosio, ki nou santi a enn moman done finn ena enn rol, enn tournan pandan lakanpagn elektoral. E nou bizin dir ki le Premie Minis sortan, Pravind Jugnauth, ki ti lor de manda, enn manda edmi plizoumwin, parski ti ena enn siksesion, enn pasasion an 2017, nou rapel, apre ki Sir Anerood Jugnauth ti al antan ki minis Mentor, e Pravind Jugnauth ti pran lerenn di pei, e lapopilasion ti plizoumwin renouvle so konfians an li an 2019, me finn ena enn rejet masif an 2024. Osi de sa, finn ena lemerzans de Lalians di Sanzman, dan enn blok ki ti rasanble, ki rasanble, biensir, le MMM, le Parti Travayis e osi le Nouvo Demokrat, e finn azout enn tipe dernie ler Rezistans ek Alternativ ki boukou dir finn amenn enn tipe sa lefe papiyon la. Donk, zordi nou pou get enn tipe, nou pou analiz enn tipe sa derout di MSM, di rezim sortan, ki ti pe paret enn moman done bien galvanize avek bann promes elektoral. Alor, nou pou analize ki pa finn marse a sa nivo la, ki fer lepep pa finn donn enn trwaziem manda a masinn oranz, e osi nou pou get enn tipe ki explik sa viktwar la, letandi, sa gran, sa larz viktwar de Lalians di Sanzman la, e osi enn tipe bann defi ke le nouvo gouvernman ena la, lanze, me sirtou bann atant de lapopilasion. Nou kone ena 14em mwa, ena relativite salaryal ki bizin aziste, ena osi konpansasion salaryal ki pe vini di kote sindikal pou ena bann negosiasion, e osi boukou bann latant o nivo de bann dimoun. E pou nou diskit lor la, nou ena leplezir pou nou akeyir ankor enn fwa lor nou plato, ki nou pa ti resi gagn li pandan lakanpagn elektoral, se notre ami, biensir, zournalis e redakter an sef de Indosil, zournal an lign ki nou ti fek pe koz or antenn, so rezilians, fer 6 an ki Indosil pe esey ekler vreman bann dimoun lor rezo sosio, se biensir notre ami Joël Toussaint. Bon apremidi, mersi e bienveni, Joël Toussaint. Ben, mersi akeyir mwa ankor enn fwa. Avan ou apre kanpagn, parey, nou koze, nou get laktialite, efektivman. Tout à fait. Joël Toussaint, kouma ou kone, nou bien apresie ou bann analiz tre presi, tre pwinti e sirtou ou pa pratik lalang de bwa, nou finn touzour konn sa, ki an ekri, ki an parle. Donk, Joël Toussaint, mo ti finn esey bros enn ti tablo, laktialite politik, li pou tourn otour de sa, nou finn met foto enn parlman, parski se enn tipe, nou kapav dir nou la kot nou ete zordi, o nivo di parlman, ena bann sanzman, bann desizion ki pou bizin swiv dan le zour, dan le semenn, dan le zer ki pe swiv, dan le zane ki pe swiv. Donk, le MSM dan karo kann zordi, si nou dir li dan langaz morisien, avek so bann alie, Platform Militan e le PMSD, ki ti zwenn enn tipe dernie ler. Donk, kestion kourt e kestion sinp, ki pa finn marse pou le MSM, Joël Toussaint, selon vous? An fet, nou bizin dir ki pou le MSM, tou ti pe bien marse. Tou ti pe bien marse ziska enn pwin kot ti ena enn lespes konfians bien afise de lapar de Pravind Jugnauth, ziska sa moman kot ena seki ou apel le Moustass Leaks. E donk, sorry, mo interonp. Ou panse, apartir la, kouma dir, MSM, li ti touzour ena lasandan lor Lalians di Sanzman? Wi. Wi, wi, mwa, mo dir li fran fran, hein. Wi, wi, wi. Pou de rezon, e mo pou explik li. Ou kone, dan enn popilasion kouma kot nou, avek bann eleman ki'nn deroule diran le de manda di MSM, avek, kouma ou dir, enn manda edmi Pravind Jugnauth, kot sa inn aksantie, ena de fenomenn ki'nn zwe. ena le phénomène de la peur, ena le phénomène de la possession. Sa, se de eleman ki bann editorialis pa koze, zeneralman. Me mwa, mo ena enn background de sciences sociales. Wi. E donk, kan mo pran li apartir de la, mo get bann eleman sosiolozik, manier li anim lasosiete morisienn, e manier osi, si nou get li inpe o plan antropolozik, ki manier Morisien la, l'homo mauritianus, fonksione zordi, e nou trouve ki le Morisien, a enn moman done, li resanti enn laper ki li pa kapav definir. Ok? Me laper la, li la, li souzasan. Parski, par exanp, nou kolez elektoral, li konpoze de boukou de fonksioner ki pandan tou sa letan la, inn santi zot kraze, ki zot bizin sibir dominasion, ki zot bizin plaire au maître du jour. E sa, li pa dat zis depi peryod MSM, li dat depi avan osi. Right? E ena dimoun dir mantalite fonksioner. Right? Kot ki manier ou sey evit fer erer. E touy linisiativ. Bann sef touy linisiativ dan fonksion piblik. E donk, kan ena sa kalite kraze, kot ou pa pe kapav pran linisiativ, e lot kote, kot bann dimoun ki ape mete dan sa fonksion piblik la, inn swazire an fonksion zot bann pansan politik. Me sa, tou dimoun ti kone, me selman personn pa ti koz li. E ki'nn arive, letan ariv zafer Misie Moustas, sirtou lor so bann dernie epizod, parski ti vinn kouma enn telenovela, sa zistwar la. Right? Dimoun kontan spektak, sa ti pe ale, e dir, ah, be, sa kou la, letan tann dir, be, hein, sa nou dimoun sa, met li la, sepa ki zafer, napli ena posibilite res dan le deni, aret koz sa. Koumadir, nepli tabou la. Zafer la deor. Lougarou la deor. Pa bliye, nou enn pep, wi, tou dimoun dir, nou krwayan, et cetera, nou tou pratikan dan tou relizion, me selman nou krwar dan touni minwi. Tou dimoun pou dir, oh, inn trouve touni minwi. Kot touni minwi? Nou kone ki apel sa bann fenomenn, isteri kolektiv, et cetera. E Morisien, sa fer parti so fonksionnman. Right? Donk, sa zistwar Misie Moustas ki ti enn lespes spektak ki tourn le pouvwar an derizion, inn vinn enn refle, donn enn refle lor sa sosiete dan lekel nou pe viv la. Setadir ki pa zis ape koz bann dirizan ki an kouyonad, wi, me li pe vinn dir lepep, be, to an kouyonad. Parski to'nn sede, parski to kapitile. Napena, ou kone, bann lepep ki trouv bann liter, kouma Ashok, Soobon, kouma Kugan, tousala. Zot trouv sa bann ero. Kifer? Parski lapopilasion, li dan laper. Enn laper ki paraliz li, enn laper obsedan. Ou konpran? Me nou pena vokabiler, nou lekol piblik pa donn nou sa vokabiler pou kapav exprim bann santiman ki nou resanti. Samem parfwa dimoun violan dan sime, parfwa dimoun violan gagn lager lor volan, wi, lor volan, zot gagn lager dan vwazinaz, pou enn wi, pou enn non, koumadir, lexitasion la pran, me zis parski dimoun pena vokabiler pou exprim zot, pou dir, bon, be, ala mo resanti, mo pa la pou ofans twa, me ena bann zafer ki pe pase ki pa normal, right? E donk, nou popilasion pa konn exprim li. Me kan ranvway li sa, ena enn zimaz ki kree dan so latet, li dir, "Ah bon, mwa sa? Mwa ki sa fonksioner la, la? Mwa ki ape gagn kraze, savedir mo pa pe fouti fer nanye, mwa. Mwa ki ape kourbe la." Ou konpran? La part subliminale de Misie Moustas, c'est le reflet du Mauricien sur lui-même. Ou konpran? Ena enn deklik sikolozik ki deroule la. Li nepli kapav kasiet limem. E mwa, mo explik sa revirman spektakiler la, kot se enn mazorite sa kou la ki sorti, alor ki avan, kouma mo dir ou, li ti pe al plito kif-kif. Ou konpran? E li pa etonan, parski ziska ler nou finn ena sa politik kot ena enn blok isi, enn blok laba. Wi. Right? Avek tou so bann lalians, agram bagram, sa, zordi sa ena la, zordi sa ena la. Me ti pe al de blok. Me avek sa bann zistwar ki'nn deroule la, Morisien rekonstitie so blok pou li, indepandaman de mesaz bann parti. Mwa, se sa mo analiz. Indepandaman de mesaz de bann parti, Morisien la, kouma dir, li dir, be, la nou pe al, be, nou bizin resezi nou, donn tou. Donn tou Lalians Sanzman. Sa ki, donk, pou ou, se seki explik sa 60-0 la. Nou fer listorik, nou dir li boner, se trwaziem 60-0. Mo sir, ou konn inpe 82, ou ti relativman zenn, 95. Me mo pe koumans dan zournalis, 82. Mo pe koumanse. Ah, donk deza, e 95 avek enn zournalis boukou pli ageri. E la, ki diferans ou nete ant sa trwa 60-0 la, Joël Toussaint? Enn common denominator, MMM finn dan tou le trwa. Sa, kan ou get li o nivo formasion politik ki'nn partisip dan lazout politik. Pa kan nou get li o nivo reaksion de lapopilasion. Ek mwa, kan mo get sa, mo pa pe zis extrapole par mwa. Ena bann etid sosiolozik ki'nn fer, e nou get le Filipin. Wi. Kot finn ena enn sistem polisie ki finn favoriz laksesion a la prezidans de Duterte. Avek tou bann abi ki nou kone. E sa, ena enn lozik de klas la. Mo pa kone si bann dimoun pare pou tann nou koz de bann zafer de klas. Me mwa, mo pou koz sa. Kifer? Parski, bien paradoksalman, bann dimoun ki pli per, se sa ti bourzwazi la. Samem middle class ki zot pe dir la, wi, wi, e ki lekonomi sipoze favorize, zot mem gagn pli per. Kifer? Parski se bann nouvo ris. Anfin, si ankor kapav apel zot ris, parski zot pouvwar dasa ti apovri, apovri, ok? Donk zot gagn sa per ki nepli kapav gagn sa pouvwar dasa la, parski li pe diminie, zot santi li. Zot ena loan, se bann la ki pran loan, ki pou fer lakaz, ki pou amenn, ki pou sey gete, si pa kapav met zanfan dan lekol peyan, parski lekol piblik pa pe resi fourni servis la. Donk, pey boukou tax osi, nou kapav dir, kontribie. Vwala. Donk, apre, zot dir, zot per lakriminalite. Konpran nou bien. Wi, wi, wi. Donk, zot santi zot expoze, ki zot nouvel fortinn, apel sa koumsa, li expoze. Dimoun kapav vini, vinn kokin kot zot. Zot met kamera. Pourkwa Moris se enn pei ki vann pli boukou kamera? Konpran? Donk, sa, boukou dir. E ladrog pa vinn aranz lesoz. Wi. Ou pe konpran? Donk, kan nou get li koumsa, lerla nou trouve ki sa fenomenn de per la, li pregnan dan tou enn kategori bourzwaz, li etann ziska bann ris. Ou konpran? E sa, pardon, sa tip laper la, samem ki otoriz bann aksion polisier violant. Parski sa bann dimoun la pou dir, be, zot merite. Pe protez nou. Savedir tout aksion de Leta, parski lapolis, se laksion de Leta. Dayer, enn moman done, Joël Toussaint, nou ti trouv enn seri de linchaz. Absoliman. Bann ti voler pe kokin par isi, par laba. Vwala. Dimoun pran lalwa dan zot lame. Wi. Parski pou zot pa ase seki bann squad, sertin squad lapolis pe fer. Wi, flying squad. Wi. Pou zot pa ase. Donk, zot bizin pran lalwa dan zot lame. E zot mem montre sa lor Facebook. Zot pa per. Wi. Ou konpran? Bann, ti ena bann organizasion kouma Neighbour Watch, bann kiksoz koumsa, nou trouve ki enn tipe vinn alamod, kouma dir. Non, me Neighbour Watch, li enn sistem ankadre alepok. Wi. Right? enn sistem ankadre par lapolis. Me la, sa bann sekans ki nou trouve video lor bann rezo sosio, sa bann sekans la, sa se, anou dir ki ena bann propriyeter ki zot mem, zot konport zot kouma bann vwayou. Seki, par exanp, lapolis Terre Rouge ti ape fer avan, zot mem zot vinn fer li. Wi. Ou ape konpran? Donk, dimoun la, kan li trouv lintervansion de Leta mem miskle, sa rasir li. Parski li per. Ou konpran? Laper, li pa fer dimoun fonksionn dan rasionalite normal. Anou koz li koumsa. Se pa nou zis blam dimoun. Nou pa kapav blam dimoun gagn per. Wi. Laper, se kan laksion de lapolis, li pa al de manier pou rasir dimoun. E donk, dimoun la rod enn form dasirans ki rasionel, parski li zis gide par laper. Vini, bate dan tel rezion, sepa ki zafer, Site Saint-Clair, tousala. Me dimoun la, dan so milie bourzwa, li dir, "Be, bizin ena enn rezon, nou al bat zot. E anmemtan, sa protez nou." Ou konpran? Donk, tou sa bann rezion periferik de bann lavil, de sertin vilaz, ki kanmem ena bann bourzwazi ki fonksione ladan. Kan nou get sa, be, nou trouve ki dimoun la reazir, me li pa kapav exprim sa bien. Dernie eleman ki mwa, mo ti'nn trouve, parski li pre ar kot mwa, mo ti al dan Triolet, letan bann fors viv rezwenn pou dir, "Non, nou pa le kazino." Parski deza ena enn kazino dan, wi, wi, dan Triolet, kot Winners la. Sa kou la, ti pou al fer deziem parti kot Mediclinic. Dimoun la ki'nn fer? Dimoun la inn mobilize parski zot, se pa posib. Parski zot bann fami diabetik ale al dan sa Mediclinic la regilierman. Zot fer zot agrese deza par bann toksikomann parfwa. Donk, sa kou la, ou pou al met kazino laba. Zot santi, kouma dir, Leta inn dezert zot. Ou konpran? Alor ki si ti ena enn lintervansion Leta pou dir non, pa ti pou ena mem reaksion dan Triolet. Ou konpran? Donk, ena bann zafer koumsa, kot dimoun la, li reazir par laper. Right? E laper kapav fer al dan enn sans oubien al dan enn lot. Ok? E seki interesan, kan nou, la mo'nn koz ou Duterte, me ena bann lot etid sosiolozik ki'nn fer notaman o Brezil. Ti ena, kouma li apele? Jair Bolsonaro. Bolsonaro. Ti reeli. Ki fer? Wi, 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 wi. Ki fer? Malgre tou so bann aksion violan, so bann lapolis, tousala. Right? Le retour symbolique de Lula. Prezidan Lula. Lula da Silva. Pa'nn ase pou ranvers lavaper. Wi. Se enn eleksion ki Lula inn gagne, kouma dir, lor kouto sa. Ou konpran? Donk, bann aksion violan de Leta, so lapolis de Bolsonaro, tousala, sa bann exaksion la, ti pe rasir. Rasir lapopilasion an term de lapopilasion bourzwaz. Wi. Ou konpran? Donk, nou pa kapav ignor sa bann eleman sosiolozik la. Ou konpran? Parski lot kote, seki arive, se ki, mo'nn koz laper ki obsedan, me nou ena lobsesion de laper, lobsesion de larzan, lobsesion de posede. Du matérialisme, kouma dir, an dot. Wi. Lasekirite. Pa zis sa, ou trouv enn korom ki favorab a gouvernman an plas, zot tou pe gagne. Be ou dir ki pou ariv ou? Ou gagn kraze, oubien ou zwenn, ou, si ou rant dan pake, ou dir, "Eh, bos, be nou kave." Ou rod ou bout. Li pa sifi nek dir koumsa, ena rod enn bout. Bann ki pa pe gagne, ki zot fer? Zot rod bout, enn ti bout. Donk, sa, bann ki deza inn gagne. Ou kone, lanatir imenn, se pou sa mo ti koz enn kestion d'antropolozi. Nou toultan ape rod plis. Nou sistem kiltirel inn fini adopte sa. Dan bann sosiete modern osi parey. Eski li pa di osi o sistem kapitalis, kan nou get tou bann advertising, bann ponpaz ki ena otour, li fer ki li pous dimoun pou al plis ver enn konfor o detriman de bann valer, se pou sa nou trouv enn erozion de valer otour? Biensir, ou pa kapav nek gagne san ou perdi, ou bizin mize, ou bizin kone ki ou ape lese dan bor sime pou gagn sa. Ou ape konpran? Wi. Donk, ena dimoun ki dir koumsa, bon, nou fer zefor, me nou pa pe resi zwenn le de bout. Alor ki bannla, zot pa pe fer zefor, sa kantite la, me zot dan bien. Donk, ki sa insit dimoun la? Dimoun la dir koumsa, be mo kontign rint kadav, e nanye dan bout, oubien mo dir, be, pa kontan mem, me selman, touzour nou pe met sa lor latab. Ou konpran? Wi. Touzour nou kapav gagn enn sans mont enn lakaz. E la, enn, de inn rant dan gouvernman la, be kapav pran loan. Pey letid pou zanfan, zanfan gagn travay, et cetera. Ou pe konpran? Bann trik parey. Donk, sa, mwa, mo pa pe koz sa obsesion de posede la, kouma dir, ou fotif. Parski ou bizin mwayin, mo pa anvi blam dimoun zis pou lapenn blam dimoun. Ou konpran? Li pa servi nanye sa. Nou bizin kapav dir, eski sa manier inn konsevwar lapromosion sosial, lasansion sosial bann dimoun, eski nou pa'nn devie sa? Lontan, ou dir zanfan, aprann, demin to gagn enn job, ki li dan sekter piblik, ki li dan sekter prive, me selon to konpetans. Sa bann lepok nou granper. Wi. Me si mo koz sa ek enn dimoun ki ena 40 an, li riy dan mo figir. E li ena rezon. Li ena rezon. Parski li konn sitiasion la, li get realite anfas li. Wi. Donk, li konn sistem, kouma fonksione, le mekanism. Vwala. Donk, mo pa kapav non pli vinn rakont li bann zafer idealis, alor ki li, li ena so lizie anfas so trou, li trouve toulezour ki pe arive. Donk, nou bizin, a enn moman done, dir koumsa, we, se bon lidealism, me ki manier ou sanz sa pou ki vremem nou tou, sa zot inn apel meritokrasi. Me sa osi, mo mefie, parski ena dimoun, li pa pe demar sa lekours la ek mem mwayin. Ena seki nou apel bann late achiever. Ou konpran? Ena ki pa'nn gagn le mwayin. Mwa, mo kit Royal Port-Louis, parski mo kone mo fami pa pou kapav pey liniversite. Kan mwa, mo'nn travay, apre, pli tar, mo'nn pran loan, mo'nn ale, mo'nn al etidie. Ou konpran? Wi. Me, kouma dan mo ka fer sa? Ena inpe aster pe dir, "E, nou gagn enn ti lamone la, anou met sa dan letid." Me ou deza papa zanfan. Ou pe konpran? Wi. Ou deza mama zanfan, ki ou fer? Ou pran enn plan pel, oubien ou investi dan ou zanfan, parski ou mem ou ape etidie. Ou konpran? Tousala rant an ze. Donk, nou ena plizier zenerasion la, ki mo pe koze. Me, ou le ou pa le, sa dimoun la, lafin di mwa. Li bizin arondir so lafin di mwa, wi, e li ki konn sa douler la. Wi. Be nou tou pe gagn sa douler la. Sof ki, bann ki deza ena inpe, ti a kontan ena plis. Wi. Li paret enn reaksion natirel dan tip lekonomi ki nou'nn devlope. Wi, wi. Ou konpran? Nou pena enn sistem politik ki amenn bann konpansasion pou bann dimoun ki pa pe gagn mem mwayin, me ki ti a kontan zot osi fer enn lasansion sosial. Li normal sa. Pena sa sans egal la, sa loportinite d'inklizion la, kouma dir. Wi, vwala. E pou sa, mwa, mo dir bien fran, mo trouv enn gran sans pou Moris, ena enn bann reprezantan kouma Ashok Subron e Kugan Parapen, parski zot sansib a sa kestion d'integrasion la. Lor la, mo dir, ok, Ramgoolam inn fer enn swa zidisie. Ti pou met zot dan relasion travay, sipa ki zafer, ti pou ena enn lespes parti pri. Dimoun ti pou dir, anplwayer pa ti pou dakor, par si, par la. Lor la, inn zidisie. E ti pe koz nominasion, tousala, dan prezantasion program. Wi. Mo pa krwar tou le swa zidisie, par kont. Mo dir bien fran, mwa, hein, mo pa la pou pas siraz lor soulie misie Ramgoolam, mwa. Wi. Nou, si nou pran enn par exanp, hein, nou pran parmi bann premie nominasion, se biensir Dokter Rama Sithanen. Non, ki premie nominasion, se soz. Speaker. Non, Gavin Glover. Attorney General. Attorney General, minis lazistis. Gavin Glover. E sa, mo'nn ekrir lor la. Wi. E enn gran sans li'nn aksepte. Parski se enn dimoun ki ena enn kiltir di drwa e ki finn inplike dan plizier case ki met a mal le personel politik. Ki li agos, anfin, ki, bon, nepli kapav koz gos, drwat, aster. Ki li ansien gouvernman, wi, ki, anfin, gouvernman sortan, e, be, bann travay avan. Presedan, an fet. Presedan. Ti ena, mo pa kone si dimoun ankor rapel ki manier finn ena le trafik di Subutex. Wi, rapel lepizod inpe avan, be, sur les médias. Non, me ki manier li koumanse, ki manier li institie. Ki manier li institie. E dan Hansard, ou pou trouve ki ena enn deba, enn gramatin, kot Paul Bérenger met Navin Ramgoolam an difikilte, parski li pa metriz sa dosie la bien, ok? E lor enn kestion pirman demagozik, parski ki ti pe arive? Ti ena enn mezizaz de la méthadone e di Subutex. An partikilie le Subutex, parski le Subutex, li siblingal sa. Ou bizin met sa anba lalang, e si disoud. Ok? Ki bann toksikomann, sertin toksikomann ti ape fer? Zot kraz li, zot dilie li, apre zot sey inzekte. Inzekte, wi. Ok? Donk, ou ena enn mezizaz ki expoz sa bann toksikomann la a bann danze. E olie rezoud le problem de la priz de ces deux médicaments, se bann medikaman de sibstitision, nek desid pou kontrol méthadone, distribie sou la sipervizion de lapolis, ek lot kote, deklar le Subutex kouma enn ladrog. Rezilta de kours, an plas, an plas, trafik Subutex koumanse. Trafik Subutex koumanse. E donk, enn move repons, enn problematik reel. Enn problematik reel ki, ayer dan lemond, inn pous lindistri farmasetik a bann laboratwar, dir koumsa, be, olie ki ena enn mezizaz de sa, nou bizin kapav fer enn Subutex injektab. Wi. E lemond de lasians e de lateknolozi inn fer li depi 3, 4 an. On va dir regilariz li pou nou protez. Pa zis regilariz li, me o nivo pirman farmasetik la, so solision. Wi. Donk, zot kre enn version injektab, e ou kapav pran li swa a la semenn, ebdomader, ou pik enn fwa, lerla sa li dilie dan ou lekor. Parey kouma sertin madam, kouma dir, pou pa gagn zanfan, zot pran enn pilil de kontrasepsion. Vwala. Wi. E la, li fonksionn parey. Ou kapav gagn li donk lor doz lasemenn, ou gagn li lor doz mansiel. Dimoun la pike, anfin, pa dimoun la pike, ena enn personel medikal ki asiste sa, fer so inzeksion, e apre, dan enn mwa, to revini. Konpran? Wi. Parey kouma sertin dimoun ki fer tretman dializ. Parey kouma sertin dimoun fer tretman diabet. Abe, le toksikomann, se enn malad dapre l'OMS. E alepok deza, Ramgoolam pe dir li. Wi. Me sa ler la, sa partizanri ki ena dan Moris ek so fanatism ek tou, sa pe deroule dan parlman. Sa kouran konservater la. Exakteman, so kouran konservater tou. Me zot fer sa lalwa la, kree le Subutex kouma enn ladrog. E enn bann avoka serye ki okip enn sa bann kes la, li plede an Kour Siprem, li dir, me se terib ki manier enn zafer ki enn medikaman zordi, lelandime, li fini vinn enn ladrog proibe. Ou konpran? E se Gavin Glover. Ou konpran? Donk, mo trouv li enn sans ki ena enn dimoun koumsa, ki pa sorti dan lakast, pa kone mem bann ziz pou pran lefet ki mo dir sa, me bon, ziska ler sa bizin dir kwa ke se swa. Mwa, mo'nn ekrir li, lakast de bann prosekiter. Right? Bann prokirer, bann DPP, biro DPP, kan pourswiv, apre pli tar, zot pourswiv zot karyer dan lamazistratir, zot pas mazistra, zot vinn ziz. Donk, zot toultan kote lapourswit, zot sorti ladan. Alor ki bann avoka ladefans, ou pa trouv zot aksed a Lakour Siprem. Sannla, li, li'nn fer tou so parkour dan ladefans. Dakor? Se enn avoka de ladefans. E azordi, li retrouv li kom minis de lazistis, alor ki so papa ti sef ziz, ti fer lot lekol. Right? Li interesan sa, parski dan mem fami, ou trouv enn tradision di drwa, avek le dernie ki'nn fer enn lot parkour. Dan le drwa, touzour, me enn lot parkour. E sa fwa la, li, li pa vinn sef ziz, parski li pa'nn fer tou sa soz mazistratir pou lapourswit. Li retrouv li minis lazistis. Donk, mwa, mo krwar pou Moris enn sans gagn se tip de ziris ki'nn aksepte apre 40 an de karyer, li dir, "Ok, inn ariv ler pou mwa osi, mo donn kiksoz mo pei." Dotan plis ki nou remarke ki dan le bann lane presedan, finn ena enn lapros pli ou mwin miskle de represion pou rezoud problem ladrog, d'une part. Nou trouv osi an term de law and order, nou enn tipe, kouma dir, disjointed, si nou kapav dir li, nou dekouzu, nou ena enn seri problem. Konpletman dezoriante. Konpletman dezoriante. E tre souvan, si nou pran nou de dernie Attorney General, nou gagn boukou problem. Ki li Maneesh Gobin, ki ti involve dan bann zafer kouma stag party e lezot festival later. Nou rapel, Ravi Yerrigadoo ti bizin demisione dan bann sirkonstans kouma Bret 365. Petet kan nou ti ena Rama Valayden, ti ena enpe plis de serenite, nou trouv boukou bann o e bann ba a sa nivo la. Donk, kikfwa, sa li kapav, Gavin Glover, li kapav vreman Mwa, mo swete, ride the horse. Kouma mo dir, mo swete ki li gagn lakonfians de so bann koleg minis. Parski aster li minis. Wi, wi, wi. Ou konpran? Donk, ki li gagn lakonfians de so bann koleg di kabine, ki li parvenir a konvink zot, parski pou laplipar, se bann konservater. Pou laplipar, sa. Donk, li pou ena enn tas tre, tre lour pou, kouma dir, titanesk. Wi. Parski ki manier ou pou konvink bann dimoun ki finn abitie a enn sertin tip de regar lor lasosiete, ou dir zot koumsa, me non, sosiete la inn vinn koumsa akoz bann drwa ki ou'nn promilge. E ki bann ziz pe bizin ziz dapre sa, dapre lalwa ki ou pe fer, akoz sa sosiete la vinn koumsa. Wi, wi. Ou konpran? Wi. E ki donk lapros ki bizin ena antan ki lezislater, zot tou la, tou le parlman, li bizin enn apros ki koresponn a enn sertin ide di devlopman sosial avek linklizion kom moter de la politik di gouvernman. Bien sûr. E se pou sa ki mo dir, ena enn sans inoui ou gagn alafwa bann dimoun ki pans a linklizion, kouma Ashok Soobron e Kugan Parapen, ki nouvo ladan, zot kapav insifle bann lide inpe pli inovater, egaliter, inpe freser, pli egaliter osi. Wi, wi. Freser, mo inpe fou pa mal, mwa. Zot tou koz linovasion, tou sa bann zistwar la, non? Wi, dan lapratik ki nou Me dan lapratik, bann ki ageri, ki zot kiltir mem finn toultan motive par enn sertenn ide de legalite, be zot ki pou kapav sanz sa bann regar tradisionelman konservater ki kraz dimoun e ki fer dimoun vinn pli move. E petet osi ki nou ena enn gro problem dan nou bann lalwa, se lasarz provizwar, hein. Tou dimoun inn koz li, kitfwa Gavin Glover avek enn regar pli progresis, ki ou'nn dir ki li finn touzour pled o nivo de ladefans, li kapav enn tipe pli sansib e adres lakestion, hein. Mo krwar li sansib, parski a enn moman done, mo ti pe, mo ti enn viziter a laprizon. Wi. Ok? E mo rapel tre bien ki manier mwa, mo ti poz mwa garan pou, ena enn tifi ti apel Aurore Gros-Kouassi, wi, pou zafer Subutex mem, zisteman. Wi, wi, wi. E nou tou kone ki linn pieze sa tifi la. E li ti bizin, kouma dir, li ti bizin atann so prose, bann la fer atann plis ki 3 an. Right? E koumsa, be, larg li lopozision, li kapav reste kot mwa. Wi. Ok. Ok? Wi. Mo pena nanye a vwar avek ladrog, mo pena nanye a vwar avek tousala. Mo ena zanfan preske so laz. Mo dir, ok. Tir lokosion, gete ki device ou anvi mete, ou pe ena brasle elektronik, me ou kapav dedie enn telefonn portab. Rex Stephen ki ti dayer propoz sa. Ah, ok, wi. Wi, le premie ki ti propoz sa dan enn pledwari, sete Rex Stephen. Ok? E donk, Gavin Glover ti prezan dan sa kes kot nou pe sey obtenir laliberasion sou kosion d'Aurore. Donk, li konn sa tre bien. Wi, donk li kapav tre, tre interesan. Enn lot nominasion, mo sir ou ti pou anvi komant lor la, Joël Toussaint, a la tet de la MBC. Mo sir ou finn kotway lapersonn. Ah ben wi. AGG, Alain Gordon. Alain Gordon Gentil. Depi touzour nou pe dir ki la MBC ki finn sou bann gouvernman siksesif, bwat a propagand di gouvernman sortan, nou finn trouv enn form de, si nou kapav dir li, de freser, mo'nn remarke depi kelke tan, ki ou ena pou dir lor la, e ou panse ki AGG pou lom de la sitiasion, ou li ena enn tas erkilienn pou kapav rezoud? Ekout sa, mwa, mo konn Alain Gordon Gentil kom zournalis deza. Wi. Li committed, li ena enn vizion de zournalis lor lasosiete morisienn e lor linformasion, ninport kot sa li sorti. Sa mo kone. Mo konn Alain Gordon Gentil ki pasione de dokimanter, wi, e ki donk li dan lodioviziel. E se vre, li ti pe anim enn emision kiltirel lor Radio One, ki boukou dimoun ekoute. Tre swivi, hein, tre swivi, tre swivi. Me odela de sa, nou bizin get sa nouvel fonksion dan lekel li pou trouv li. E le personel ki ena dan sa MBC la, wi, ki gagn kraze boukou. E zot finn gagn pandan boukou bann ane, boukou deseni mem, enn manier konsider linformasion pou fer plezir pouvwar. Eski Alain Gordon Gentil, anfet, se sa lanze pou li. Wi, wi, wi. Eski li kapav sanz sa anbrigadman ki ena dan MBC? Se sa le defi. Eski li kapav bouz sa kolonn la? Mo krwar ki boukou dimoun fer li konfians. Parski li kone la sa pou ebranle. Right? E ena bann dimoun, donk, deryer sa kolonn la ki pou apoz enn rezistans. Nou kone sa, sa rezistans o sanzman la. E li pwisan kifer, parski finn ena enn kiltir de la MBC zordi. Enn mindset, enn mindset ki abitie, ki konpran li bizin fer plezir gouvernman di zour. Ou konpran? E li pa neseserman enn atou pou Alain Gordon-Gentil. Okontrer. Wi. Okontrer, ena enn lamerdman ki li pe ramase la. Enn mari lamerdman. Li pa, kouma dir, enn dimoun ki pe retrouv li dan enn plas nef. Wi. Li ena pou zer sa lopozision ki pou ipokrit ar li. Parski pena okenn fezer ki pou vinn met ar li la. Zot pou fer sa anba, anba. Nou le, nou pa le. Donk, eski Alain Gordon-Gentil pou ena sa stamina ek sa klervwayans pou dir ki li pou al met lord dan enn panie viper la? Bann la abitie mord zot kamwad sa. Ou konpran? Li pa zis enn panie krab la. Sa ena. Sirtou nou remarke kan ena enn gouvernman, dizon, li fer de manda, ou ena bann dimoun ki fini anrasine la, wi, fini. Enn kare de fidel. Wi, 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 wi. Donk, defwa, li kapav tre difisil pou deboulone, kouma on pe dir. Donk, li pa enn kestion de mwayin materyel ki an ze. Li enn kestion ki manier ou fer sa bann dimoun ki abitie fonksionn zisteman dan zot lanbrigadman, refonksionn anouvo kouma bann zournalis ki kapav profit lefet ki zot sou latitel enn dimoun ki li, li dir, si to ena enn nouvel, vola. Alain Gordon-Gentil, ou kone enn fraz ki li dir mwa, li dir mwa koumsa, si pena nouvel, pe pa mem merite pibliye kwakseswa lor la. Lor la, mo pou dir ou, mo mem lekol. Ok? Li pli gran ki mwa, li. Wi. Donk, se sirtou sa fraz la ki mo rapel la. Donk, imazinn enn minis fer so konferans de pres, waya, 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 tou dimoun pe fer direk, ki sepa ki zafer. Alain Gordon-Gentil, li dir koumsa, be, kot, where the news? Kot news la la? Wi. Pena news. It's not newsworthy. Li dir koumsa, be, fou sa deor. Donk, minis la, li, ki li pou al fer la? Li pou al get Navin, li pou dir koumsa, "Ey, to kone, pa gagn kouvertir. Pa gagn kouvertir, mem pa 2 minit dan sa ki ena la, mo koz dan vid, mwa. Be, to koz ninport." Be, enn biltin linformasion pa kapav fer 30 minit, 40 minit, 50 minit, ale mem, roule mem. Non, ena enn forma pou linformasion. Bien sir. Ou pa la pou plin dimoun. Koup riban par isi, koup riban par laba, se seki nou trouve se dernie zane. Ou konpran? Wi. Se pa sa enn biltin linformasion. Ena enn ta radio, televizion nasional. Ou deza trouv biltin linformasion fer 40 minit, 50 minit, ou? Ena enn forma, ou respekte li. Ou anvi fer enn emision avek enn pli gran forma, tip 52 a la une, sepa ki fer. Sa, se Donk, mo krwar ki li pou favoriz plito enn, li pou relans laprodiksion lokal, selon mwa. Parski limem, kouma mo dir ou, li aktif dan le dokimanter. Wi. E sirtou le dokimanter an relasion avek Lenn. Parski mo krwar ena boukou dimoun pou al lor sa a priori, be Alain Gordon-Gentil, be zis par so nom mem, li ekrir toultan an franse, be sirman enn bourzwa frankofonn, petet li ete, mo pa kone, me se pa sa le pli inportan. Li enn zournalis avan tou, li. Ou konpran? E so bann dokimanter ki linn realize, se sirtou lor Lenn. Wi. Donk, mo pa kapav ignor sa. Pa kapav ignor sa. Mwa, mo get li zis kouma enn sans. Me anmemtan ki mo dir la, par exanp, pou sa trwa dimoun la, li enn, donk, pou Rezistans Alternativ, pou Gavin Glover, pou Alain Gordon-Gentil, se bann sans. De lot kote, mo rann mwa bien kont ki ena bann kritik ki pe sorti lor bann nominasion ki gouvernman inn koumans par fer. Donk, Bon, ena enn ki backpedal, nou kone pou Catherine Gaud, avek lapresion popiler, e se enn backpedal, me nou trouv de lot kote, Non, me deza, si backpedal, sa vedir zafer la pa ti bon. Ena enn presion popiler ki, Ou konpran? Donk, si bizin sa, si bizin get, parski finn ena boukou mekontantman lor zistwar minis spor, kisannla ti bizin, ti pa Quirin, oubien kouma apele? Finalman, Deven Nagalingam ki erit de sa. Ou konpran? Wi. Donk, nou trouve ki sa bann konservatis la, li la. Ki bizin konpoz, bon, be, se vre, bizin konpoz inpe ar MMM, me de MMM la, non? Donk, ou pa'nn depler personn. Si zame ou ti met lot la, ou ti pou depler ou partener. A linteryer. Me ena bann konsiderasion a linteryer ki montre ki pe rekonpans sertenn fidelite a lider. E sa, ou le ou pa le, a la prezidans parey, me dimoun la koze. An debi de manda, sa bann koze la, ki'nn sisite sirtou dan bann pros du MMM, lor so bann nominasion, be li kre enn malez. Li kre enn malez, e pa kone ziska kot sa malez pou ale. Zisteman, se sa ki dimoun per, kan ena enn mazorite total. Wi, wi. Ou konpran? Tou dimoun dir koumsa, be kiler sa pou kase? E kan ou kre bann ti malez koumsa, be dimoun la dir, be, atann gete. E se sa ki gard parfwa lapopilasion, pa parfwa, ki gard lapopilasion toultan, depi 82, nou an kanpagn elektoral mem. Wi. Paret ki marmit politik la, li Li wi, li bouyante, li, kouma dir, ou kone lontan dan lasemine, an Erop, ou met lasoup dan gran marmit. Apre tou le semenn, ou revini, ou zet lisou ladan, ou zet karot ladan, ou zet, marmit la, li roule enn banane sa. Apre, enn kout, pas enn kout bros, apre, refouy li ladan. Li mizote, li ale. Li mizote, li ale. Petet enn ti mo lor lextra parlimanter Joël Toussaint, mo ti panse nou bizin koz enn ti bout lor la. Ena enn form de, ena bann dekourazman, nou tann bann deklarasion de Rama Valayden dan lafoule, ki pe anons eleksion, mem Roshi Bhadain, mem Geraldine, ena enn seri ankor bann lezot, Linion Reform, nou pa kone, ki'nn fer enn skor ase interesan an term, kouma dir, petet an term de poursantaz pa osi konsekan, me an term de positioning, boukou plas, zot inn fer trwaziem. Donk, inplozion, explozion, e ki ou stand lor bann lafors extra parlimanter? Mo krwar zot osi, zot inn panse ki lalozik de blok, li pou favorab pou zot. De tout evidans, se pou sa zot inn kre zot blok zot osi. Wi. Me blok la, li pa amenn mem kredibilite avek enn ansam dakter. Kot sakenn, inisialman, ti pe vini ek enn pies ki zot pou zwe lor lasenn, e alafin, kouma dir, zot dir koumsa, be, olie nou zwe sink pies teat, nou pran premie akt dan sa enn pies la, deziem akt dan sa lot pies la, finalman, li enn zafer dekouzi, dimoun la pe gete, li dir, "Me pa pe konpran, pa pe konpran pies la ditou." Me normal ou pa pou konpran pies la. Parski enn kote Boda, lot kote Badin. Wi. Ebe, avan zot ti MSM, zordi zour, ou pa kone ki roulman zot pe amene. Wi. Sa kou la zot ris Bellecour ar zot. Ler ris Bellecour, Bellecour vinn enn espes gopiad parmi tou leres. Wi. Linn perdi. A enn moman done, li ti inpe, kouma dir, backbencher, apre mo'nn retrouv li dan frontbench, nou trouv Sheila Bunwaree, nou trouv enn... Ou konpran? Donk, ena enn, zordi mo la, demin mo pa tro sir, mo pa, sa lespes linsertitid ki ou ena la, sa lespes kari melanz la, sa, se pa seki rasir lelektora. Wi. Mo bien sagrin. Mo pa konpran ki manier Bellecour ki ti ena enn diskour par rapor a si le fo mwa tousel, mo pa enn problem. Ki apre li vinn rant dan bandwagon e li, Wi, wi. Li perdi dan sa nebiloz la, li ek enn lot dimoun. Alor ki se le parti extra-parlimanter ki ti pe karakole dan sa enn de sirkonskripsion ki li ti pare pou pran la, finalman, li retrouv li enn kandida dan enn sirkonskripsion, enn lot kandida dan enn sirkonskripsion. Me ce n'est plus du tout enn formasion politik ki gard so lalign e an mem tan, li montre ki, mem si perdi, sa lalign ki mo'nn adopte la, li tini larout. Donk, mo krwar ki Rama Valayden, inn ena rezon dir, bon, mwa, mo retir mwa, parski, a enn moman done, tou seki ou'nn fer, be, alon dir lasoz, li pa'nn paret kredib a lapopilasion e li santi li demonetize. Si tou dimoun ti ena sa tip de reaksion la, ti pou bien, parski se enn sertenn form de klervwayans. E mwa, mo salie sa, hein. Le problem, se ki ena dir, bon, mwa, pa kone, nou arete, me konze politik. Ok. Bellecour ne jette pas l'éponge parski li dir pou ena eleksion minisipal. Minisipal. E li deza ena enn konstriksion ki li'nn fer depi. Li deza inn fer enn konstriksion, et cetera. E mo krwar ki le MMM inn konn zwe astucieusement, me pa neseserman de manier lwayal, an fezan enn OPA lor so de eleman, so sekreter zeneral ek Anne Robert. Right? Donk, kan ou finn ena koumsa, preske enn mwa de eleksion, ou zwe sa kalite zwe la. E difisil pou enn neofit remet li dan so pa. Ou konpran? Se koumadir, li pe sot enn e, be, li tap ar li. Be pou li retrouv so foule. Wi, li dezekilibre, parski... Me mo pa anvi trouv okenn eskiz pou zot, mwa. Le trik, se ki zordi zour, nou trouve ki ena de so bann eleman, anplis, inn ale, inn poze kom kandida endepandan. Enn dan nimero 14, ek Alexandre Barbès Pougnette, nimero 17. Donk, Jessica Lafleur ankor, non? Wi. Sa se bann eleman interesan. Parski li ekivok enn dezave du leader. Wi. Donk, eski An Avan Moris existe? Mo inpe difisil pou dir. Setadir, eski li ena enn formasion ki sifizaman koeran ankor azordi pou se prezante o eleksion minisipal, mem si se le sel parti ki ena enn program koeran, il faut reconnaître, hein, zot ena enn program koeran pou Beau Bassin-Rose Hill. Sur sa, Léon Beauséjour. Beauséjour, wi, sa, il faut reconnaître. Mais qui sont ceux qui vont porter ce programme? Be, nou bizin koumans poz kestion. Wi. E mo krwar ki le MMM inn fer zot enn, inn rann zot lavi difisil. Konpran? Bon, bizin konpran osi ki se bann lavil sinbolik pou le MMM. 19, wi. Bellecour pa kapav atann ki, koumadir, donn li sa lor enn plato. Mem si li finn ena le merit elwagn le MSM de so bastion. Wi, wi. Me, ou kone ki li Bérenger, ki li Deven Nagalingum, zot revanshar. Zot revanshar. Wi. E zot ena pou protez osi, sirtou sa nimero 19 la, parski imazinn Bellecour pase la. Wi, il y a une question de prestige aussi. De prestige pou le parti. Wi, wi. Donk, nou bizin konpran sa dinamik ki pou ena la. E donk, si Bellecour arive reini so troup otour sa proze ki nou kone li koeran, right? Fode pa nou malonet lor la. Bien. Sa, mo trouv enn program pou enn minisipal, pou enn rezion ki osi kler e ki inplik dimoun, mwa, mo pa trouve. Mo'nn fer 40, inpe plis ki 40 an dan lapres. Wi. Wi, li fer boukou konsiltasion, boukou... Exactement, exactement. E non, me lavitalite sa bann proze la osi, so bann proze dirab, manier repans lasirkilasion an vil, tousala, zot pe anvi fer sa lavil la gagn enn vokasion touristik, amenn linvestisman E sa, an Chine, nou trouve. Sa, an Frans, nou trouve. Donk, zot inn ena enn model ibrid, zordi, ki ant Lachine e Lafrans. Se zoli. Konpran? De model kiltirel di devlopman ki paret tenir. Donk, nou bizin kapav rekonet travay. Aster, kisannla pou inkarn sa? Sa enn lot zafer. Parski ils ont quand même perdu des plumes, hein, beaucoup de personnel ont déserté. Des plumes, petet mem pa pou kapav tro dres lor zergo, parski gagn ou klak, kwa. E wi, mem kolonn vertebral inn ebranle. Ah, le tan pas tre, tre vit, Joël Toussaint. Nou pou abord le dernie viraz e an term d'atant, hein, nou konn enn tipe bann defi, li erkilien, ena boukou travay, boukou kiksoz. La, nou trouv le Premie Minis inn anons ki pe fer enn form d'audit o nivo de finans. Dayer, li finn gard le portfey du gran santie avek Damry ki pe siport li as junior minister, et cetera. Petet pou fer enn lodit pou gete enn tipe. La, mo'nn tann li tou dernierman dir ki sitiasion pa bon ditou, pe dekouver boukou bann kiksoz. An term d'atant de lapopilasion, nou kone finn ena anons pou 14em mwa, ena konpansasion salaryal ki bizin vini, relativite salaryal ki ti bizin rektifie. Nou kone osi ena bann promes, kouma par exanp, o nivo de pansion, pou bann vev, pou bann personn an sitiasion de andikap, li bizin pa koupe kan zot ariv 60 an, transpor gratwi, ena enn seri bann mezir ki relev de boukou de bann angazman ekonomik, li pou kout boukou larzan, boukou de sou. Nou trouv ladiskision pou Chagos ki fwa pe repran. Donk, an term d'atant de lapopilasion, petet ki ou ena pou dir ou la, eski Lalians di Sanzman ena di repondan pou tou seki dimoun pe atann? Alor, nou pa kapav rezim latant lapopilasion zis an term ekonomik. Me anmemtan, pou kapav donn sa bann lezot eleman di feel good factor, wi, ou bizin ena enn lerin solid o plan ekonomik. Wi. Li pa mem rezonnman, right? Wi. Savedir, ou bizin ena lemwayin pou met leresours di pei, pou fer ladiferans ant lemwayin e leresours, right? Sa resours di pei la an aksion, right? Savedir, ou bizin kapav inzekte di kapital dan lesistem pou ki li tourne. Or, ki nou trouve? Li inpe normal ki, deki li pran pouvwar, gouvernman la vinn dir, be, nou pe dekouver kadav dan plakar. Li alafwa enn operasion de propagann, biensir, li montre difikilte devan lekel li trouv li, e li dir, e apre li pou bizin dir, be, nou pou bizin travers li. E nou pa pou kapav zordi zour redir, be, ser sintir. Wi. Parski dimoun inn telman tann ser sintir, li dir toulkou lor noumem ki sa tonbe. Right? Donk, ki manier Reformile koumsi. Ki manier ou pou dir dimoun la get sa? Ou pou bizin pran sa medikaman la, li amer li. Me selman, dan plas ou pran li direk amer koumsa, nou pou met enn coating lor la, koumsa kan ou bwar li, ou pa santi sa amer. Enn sugar coating. Enn sugar coating. Ou konpran? Lontan, ou granmer ti pou donn ou delwil bwa, trap ou, kwins ou dan goli la koumsa. Avoy sa vir ou latet, vid sa delwil. Apre, li met enn ti bonbon lamant dan ou labous, sa res trankil la, sa korek. Wi. Aster, non, be, ou kapav fer zanfan bwar delwil bwa, me ena sans ou al fini gard, wi, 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 ou pe maltret zanfan, lalwa ki ena. Ou konpran? Donk, bizin trouv lezot mwayin. Lastis. Lezot astis. Me, pou bizin met vermifiz dan sa popilasion la, parski so latant derezonab li. Li normal sa. Tan ki kapav gagne, mo ti pe koz lavidite, me dimoun toultan pou bizin ena plis. Right? Ki manier lerla ou pou rasionaliz sa, pou ki sa lekor la napa rod toultan labwason sikre? Parski nou kontan labwason sikre, nou. Me seki inpe pli asid la, seki amer la, ditou, nou pa le tann parle. Konpran? Mo retrouv mwa o sein enn konpagni, Nou pa pou sit li pou lemoman. Me ena de tier di personel an tro. Direkter ki pli intelizan ladan, li dir koumsa, be, swa mo vir sa de tier personel an tro la, lerla ekonomikman nou korek. Wi. Mo dir zot, bon, be, sorry, pena plas. Parski nou biznes, li zis sa. Ou alor, nou dir, be, sa de tier di personel an tro la, nou bizin kapav itiliz li dan enn sistem prodiktif pou li zistifie de tier profi anplis. Enn lot manier rezone. Wi, wi, wi. E li ti ena rezon parski li'nn kre enn lot aktivite anex ki inn amenn de tier profi. E laktivite prinsipal ti pe vinn enn aktivite sibsidier. Ou konpran? Wi. Sa inn deroule dan Moris, sa. Enn konpagni Deta. Kapital Deta. Inn deroule. Seki mo pe koze la, wi, wi. Be, Vinod Judamram inn fer. Pa kone si ou rapel, Air Mauritius, li fer fotey pou pasaze. Sa so biznes. Wi, wi. Fer fotey pou pasaze. Right? Apre, li ena inzenier. Vinod dir koumsa, be, si nou bann inzenier kapav fer C-check, be, anou pran avion lezot konpagni, dir zot vinn fer C-check kot nou, nou met nou inzenier travay toultan, full time. E si pa ase, nou amenn ankor inzenier travay. Be, pa ti pe fer C-check bann Boeing dan Moris? Wi, wi. Apre, ti... Donk, dikou, ena sertin inzenier ki al deor. Parski kan ou fer sa kalite biznes la, ou gagn boukou profi, me bizin enn mas kritik. Tout à fait, pou sustain, kouma dir. Be wi. Be a enn moman done, ou nepli ena Boeing mem. E ou fer C-check lor Airbus. Me fode ou prepar ou personel. Ou konpran? Wi. Donk, ena bann zafer ki fer, nek pran, nek met laba, nek pran, nek met laba. Me li pa inskrir dan enn oriantasion a long term, kot ena bann aktivite extrememan profitab. Ou kone, zordi zour, a kwa serv le 747? Avion kargo. Ale al gete. Ki li Ethiopian Airlines, ki ena enn laflot modern, me kifer li pa pe servi sa? Al get DHL, ki avion zot pe servi? 47. Konn travay lor la. Bann inzenier konn travay lor la. Pou zot, kouma dir, pe mont, rapel lontan, dan Saint-Mars, demont jip, remonte. Wi, wi. Me sa nou ena fer zot. Pou zot enn zwe sa, enn sport. Nou perdi sa. E ou la? Ena bann zafer parfwa, ou pa le krwar ki dan Moris pe fer. Otan, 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 kouma dir, pena vizion. Se pa korek. Donk, sa kestion ou pe poz mwa lor mwayin ekonomik, li servi ki vizion a long term, odela de manda di gouvernman an plas? Si li kapav rant ladan lerla, li pou fer enn proze ekonomik dirab. Ki manier reinvant lekonomi otour. Voilà. E nou ena bann anze reel. Ou kone ki nou res zis mem pa 1% de fore primer. Wi, wi. E ki sa, li interfer dan nou politik energetik. Parski samem fon ki ou ale, ou al demande, e dernie gouvernman, gouvernman Jugnauth, ale al demann fon pou plant zarb. Wi. Ki ou plante? Ou kapav plant fore primer, ou? Ou bizin permet okontrer ki napena, kouma apel sa, bann nwizans ki pou anpes li expann. Bizin repermet sa lafore primer la devlope par limem. Ou bizin pa met bann zonn dabitasion tro pre. Ou bizin pena bann pes, ki pou amenn bann lezot espes dan sa zonn proteze la. Ou konpran? Si enn kote ou ena ou bann zako ladan, lot kote ou ena goyav desinn, ou konpran? Ki pe vinn menas sa. Ki enn soz anvayisan. Li anvayisan. Wi, wi. E so goyav desinn, e so zako, toulede anvayisan. Me selman, kan ou met ou labsolitism relizie dan sa lanze la, be ou nepli kapav koz ar dimoun. Li pou dir ou, non, Bondie sa. Be nou pa pou kapav koze koumsa. Ou konpran? Wi. A enn moman done, bizin kapav zer bann resours ansam pou le bien komin. Ou konpran? E mwa, mo pa konn okenn Bondie ki dimoun inn vote pou met dan parlman. Zame ena. Donk, nou ki fer nou lalwa, e nou bizin fer nou lalwa de tel sort ki li profit a tou lemonn. Kelkeswa ou krwayans. Ou konpran? Sa later la, li pa posib ki ena zis mwins ki 1% de fore primer. Avan nou, li ti la, sa fore primer la. Nou bizin li. Pou lekilib de laplanet, de tou lemonn, bien sir. Ou konpran? Donk, pe koz delo. Enn madam lor enn paz Facebook dir koumsa, be, inn ler pou remet restriksion lor aroz karo, aroz plantasion, netway loto, sepa ki ete. Bon, li a sa, mo dir, be, ki sanzman ena ladan? Nou favorab ladan sanzman, hein? Wi. Mo dir, be, ki sanzman ena ladan? Anfet, ou pe dir gouvernman refer seki linn toultan fer e ki zame inn amelior kwa ki se swa. Sa mem ki ou pe fer. Parski restriksion delo akoz rezervwar lamwatie plin oubien lamwatie vid, gete kouma ou anvi get li. Ok? Par kont, pa pe atak li a lasours problem la, kot li ete lasours. Mwa, mo plante, mwa, mo plante. Wi. Mwa, dan karo, mo donn kout pios, mwa. Ok? Ena larivier, ena kanal. Lenor sipoze enn landrwa pli expoze a lasesres. Kone konbien delo al dan lamer? Ki kantite delo al dan lamer? Plis ki 70% delo ki nou bizin. Be, ou fer mwa krwar ki ou zis restrenn plantasion, bann agrikilter, bann karo, lerla ou'nn rezoud problem la. Be ou problem plis ki 70% dilo pe al dan lamer la, ou pa, kan ou pou rezoud? Okontrer, nou pe esey, nou pe touzour koz de souverennte alimanter. Donk, nou bizin ki kapav vinn sa nouvo pilie ki nou pe koze an term dinovasion. Absoliman. E pou nou redwir nou depandans lor linportasion, nou bizin kapav empower bann planter de zot fasilite. Ben voilà. Setadir ki, ar nou sistem ledikasion, nou pe montre dimoun get focus lor bann zafer. Me li telman focus ki li pa fouti ena enn regar sistemik. Sa kestion de otosifizans alimanter la, li inplik ou sistem ledikasion. Li inplik ou sistem komers. Parski si ou planter an konpetision avek bann inportater, wi, ou kone kisannla pe gagne? Bann ki ena plis de mwayin kisannla? Se bann inportater, pa bann agrikilter. E si ou pa kapav get linklizion sosial bann dimoun atraver lagrikiltir. Wi, la reinsersion, bann deteni, nou, pa zis bann deteni, mwa, mo pa deteni, mwa. Wi. Mo plante, mo donn kout pios, mo ena mo laz, dakor. Mo pa deteni. Kapav ed dimoun, ankouraz dimoun ver sa. Voilà. Wi. Li pa enn bann, lagrikiltir, se pa enn metie de repesaz, sa. Wi, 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 wi. Ou konpran ki mo pe dir la? Se pa parski a enn moman done, ou finn ena enn andikap sosial, ou finn retrouv ou dan prizon, sepa ki ete, lerla, sa ki vinn pou ou, be ki fer pa biro. Bizin rezonab lor la. Bien sir. Right? Sa boug la ena lezot konpetans, e akoz li pa'nn gagn so sans, li inn al fer kouyonad. Ou konpran? So lavi inn konpromet. Bien sir. Me so lavi pa kapav konpromet toultan. Koumadir, bann permi kondir sa. Wi. E 10 an apre, 14 an apre, kazern ankor pe met remark lor ou soz, ou ti pe roule san deklarasion. Ou pa'nn touy dimoun nanye, ou. Me selman, sa kola ou. Savedir demin ou al rod enn plas sofer la. Me wi, sirtou sa certificate of character, tousala bizin gete, inn fini konpromet ou. Wi, ou konpran? Wi. Me a enn moman done, ou'nn pey ou det lasosiete. Abe, kouma dir, ou gagn enn mark soudane, ou balafre. Dayer, li against natural justice, enn dimoun ou pa kapav gagn doub penn. Me sa ena enn penn perpetiel sa. Ou sarye, ou konpran? Me dimoun la, ok, li'nn fer so fot, li pey so lamann. Ena, parfwa, li gagn interdiksion pou roule. Apre, ou tir linterdiksion, be ou fini remet li korek. Me tir sa lor so permi. Ou konpran? Wi. Pa konpromet so sans. Kisannla dir ou li pou al fer erer ankor? Li'nn pey sa ser, enn dimoun, li pe amenn so bonn fam lor motosiklet, sorti travay, aswar, li'nn al servi kot sipa ki madam ti pe fer dine. Li pe rant lakaz li. Sofar pa bien alime. Gard bezi. Sa kalite deli la nou pe gagne. Ou konpran? Me it's not fair. Ou gard sa dimoun la koumsa, toutlong, konbien letan ou pou gard sa? Li pa bon. Enn lapros pli imenn, sirtou linklizion, li extrememan inportan. Vwala, se pou sa ki mo dir, ena enn sans ki nou ena sa lefe papiyon, kouma nou dir la, li bizin kapav abouti sa. Ou konpran? Sa regar sosial lor ti dimoun bizin sanze. Wi. Parski nou pa kapav sipoze nou enn sosiete ki ape evolie e nou pou gard sertin dimoun toultan anba. Mem si dimoun la fer enn travay manuel, sipa ki zafer, li pa kapav reste enn ti dimoun. Li pa gete ek enn regar pezoratif, kouma dir, enn dimoun la, li downgrade, kouma dir. Ou konpran? Wi. Li enn dimoun, li ena enn dignite. E nou bizin, premie zafer, konpran ki nou pa kapav tir so dignite ar sa dimoun la. Sa enn so dernie rises, li ne ar sa, li bizin kapav fier de seki li ete, e ou met enn mark ar li, avi. E sa, li pa bon. Bon, sorry, mo koz inpe ek lemosion. Non, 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 non. Me mo'nn grandi ek dimoun koumsa. Wi, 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 wi. Ou konpran? Kouma dir zot marke avi zot. E li pa enn manier viv, li pa enn manier evolie kouma enn sosiete. Wi. Wi. E mo panse ki li bien akorde avek lespri de la Journée mondiale, justement, des droits de l'homme. Mo panse ki nou abord enn tipe dan la bonn direksion. Joël Toussaint, nou finn fer enn tipe letour de la kestion. Mo panse ki nou koz enn tipe laktialite politik, me nou enn tipe al sirtou lor laspe filozofik ki nou tre kontan ki, kan ou amenn nou dan sa direksion, fer bann refleksion. E sirtou, mo trouve ki ou donn enn lang ki kikfwa pa boukou dimoun inn get dan sa direksion la, e pou konpran enn tipe sa eleksion la, rezilta sa eleksion la, me enn tipe ki bann sirkonstans e le mekanism ki deryer. E donk, enn dernie mo de la fin, epi nou konklir. Be, mo krwar nou ariv laperiod de fet. Dimoun so lespri pa vremem dan eleksion. Li pou fer lafet, kelkeswa loryantasion di gouvernman lor lakestion di 14em mwa. Wi. Right? Parski pou le Morisien, Nwel e le Nouvel An, se lapromes de renouvelman. Right? Se gouvernman rant avek enn kapital de konfians ki enorm, me selman, fode pa bliye, kan ou ena plis ki 200 000 dimoun inn vot MSM, savedir ki malgre tou sa revirman la, ou ena enn dimoun lor kat ki'nn vote. Zot vot MSM, zot ti pe atann. 27 %. Me ou pa kapav nek met zot dan enn kwin. Wi. Sa pa fer sa. Samem manier pou res dan enn kanpagn permanan. E sa pei la, pou li avanse, fode ou kapav feder so lenerzi, kot tou dimoun ena santiman pe travay pou pei la. Parski sa landetman la, pou bizin peye. Wi. Sa, kouma dir, sa kondision sosial degrade, sa lapolis ki napli vo nanye. Tousala bizin rekonstrir. Bann defi ekonomik, defi ekolozik, sistem ledikasion. Me le pli gran defi, se lazistis. Lekonomi, ou bizin met li o servis de lazistis sosial. Wi, kouma ou explike? Ou konpran? Si ou fer sa, li repar li de facto. Lerla, ou ape heal, ou ape swagn Sa lekor ki apel Lil Moris la, sa sosiete morisienn la, ou reswagn li, ou redonn li so vitalite. Parski se lerla ki enn pep admirab sa pei la. Kan vremem ou resi fer li federe, e get Wakashio. Nou tou santi nou menase, nou galoupe, nou ale, nou gete ki kapav fer, pe koup seve, tou, madam pe koup seve, tou zafer. Savedir nou kapav fer li. Me nou pa pe atann okenn katastrof pou ale fer nou galoupe. La, fode ou ena sa vizion d'enn Lil Moris zenere, ou konpran? Kot li dir, be, nou tou kapav gagn nou par san rod bout. Nou gagn nou par, me san rod bout. Pa tir nou dignite ar nou. Sa pa vinn zwe. Ou konpran? Lerla mo krwar ki sa kapital konfians la kapav itil. Me, pa bliye, si ou refer mem partizanri, ou kone ki pou so rezilta, ou osi ou pou ale parey. Me nou pa kapav ale koumsa. Wi, wi. Li pa enn manier. Nou pa kapav tourn an bouk. Nou pou bizin enn diversite an politik, nou pou bizin tousala. Ou konpran? Li pa posib rezis dan lozik de blok. Wi, wi, wi. Ou konpran? Nou bizin enn lopozision, e dayer, kouma pe dir, 27 poursan du MSM, li sorti avek zero depite, nou trouv sa anomali la osi dan lepase, donk vivman enn reform elektoral, dayer, e mem enn parti extra-parlimanter, pa kone, hein, zot kapav inkarn sa diversite politik la, li extrememan inportan dan enn pei. Donk, mersi, Joël Toussaint. Me mersi ou mem. Plezir pou bavard avek ou. Okontrer, mo swet zot bonn fet. E mo krwar nou ena lasans, mersi. E mo krwar nou ena lasans, biensir, joyeux Noël e tre bonn ane. Mo krwar nou ena lasans, a sak fwa nou resi gagn Joël Toussaint pou desam, si mo pa tronpe, deziem ou trwaziem lane, wi. Me la, probableman, olie ki mo pou dir ou joyeux Noël, mo pou dir ou joyeux Joël. Mersi, nou finn fer enn tipe letour de lakestion, enn tipe lor laktialite politik, tre filozofik, parski nou finn osi merge li avek le Journée mondiale des droits de l'homme pou konpran enn tipe, sirtou linklizion, eliminn tou form de stigmatizasion, ladiskriminasion, e parski nou tou nou enn sel. Li inportan ki nou konpran sa e nou bizin kapav ena sa linite dan ladiversite, kouma nou dir li la. Mersi, Joël Toussaint, e tre bonn rantre a vou, tre bonn fin dane, e osi mersi, ser internot, ou ki finn swiv sa lemision la. E pa bliye pou partaz li, pou nou tous enn maximum lodians, pou nou kapav kontigne donn koudme pou nou kapav trouv vreman sa nouvo Moris ki nou tou pe swete la. Mo tenir a remersie Yannick ek Patrice e osi Aurélien ki finn tre, tre pasian a la teknik, ainsi que notre ami Stéphane Guya ki donn koudme sur le plateau pou lemision de Rising Ocean. Donk, mersi, ser internot, à bientôt pour une nouvelle émission sur Rising Ocean. Bye bye.